apa imma ta'au kutilang qalabatum ala a'aqabikum wa may yanqalibu ala aqibai fala yadurrullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Tsumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi kitabil hadis, man a'adzama maulidi wajabat lahu syafa'ati. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Nau hormati sekaligus nau muliahan on ma bapak alim ulama na adong on ma di kampung Tawon, yang mereka kita ibaratkan bintang-bintang yang senantiasa menerangi kita dan juga rembulan tiap saat menyinari kita. Alai mana ita arabkan mangalihin pangarahan dohon timbik untuk menuju ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala. Karena para ulama, para kiai, para imam adib na adong onma di kampung Tawon, alay maayah na ita arabkan membimbing kita di masyarakat Tawon. Betul doin hang? Ang buhita gara-gara ning ulama-ulama sama guru-guru. Ang buhita ulam-ulaman may tayson. Ang buhita gara-gara ning ulama dan para kiai, para tokoh masyarakat, para guru-guru. Ang buhita ayah inday katandaya Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya kaum bapak dan kaum ibu, kita berhutang kepada ulama dan para kiai serta guru-guru. Wajar kita muliahan ayah umat para ulama-ulama Tawon. Qiwamud dunia bi arba'ati asya, kata Rasul. Tegaknya dunia ini gara-gara 4 macam. Yang pertama bi'ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama-ulama. Laulal ulama mahalakal jahilun. Kalau bukan gara-gara ulama, maka binasalah orang-orang yang bodoh. Kemudian jona hormati ayah umat, itulah Bapak Wali Nagari dan juga yang saya hormati Bapak Kepala Jorong, para staf yang ada di kampung ini, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuka-pemuka, baik ia tokoh adat, itu juga tokoh agama, para pengurus-pengurus, pengurus ni musajid, pengurus ni anak yatim, pengurus ni remaja-remaji, pengurus ni jando-jando. Sudah nah hadir on mari hari sabarna. Kaum remaja dohor remaji, napo sudah udang nauli. Kamu mah sebagai pakar-pakar di Hutawon, maju mundurnya agama di tangan napo sudah nauli. Kita doakan ayah umat semakin erat persatuan napo sudah udang nauli di kampung Tawon. Amin ya rabbal. Dan nautamana ayah umat dikurnian rojo doh nialai. Arana pala mapiro jodohnya lain marsak turuan tau main deh. Marsak turuan tama tubangi bayasun ibagas. Umur 40 tahun coba pemuda Jerman. Kon masih kita doakan. Dan rasa salut dan bangga. Ima tu barisan ni pelajar-pelajar ta. Ima na masih juguk di bangku pendidikan agama di Mustafawiyah Purbaban. Nangkin ayah umat baru ditampilkan kalai segala kebolehannya lain. Ada yang na puisi, ada yang ubengin nangkin na renungan. Lagi dia bigyan mo umak renungan niya lagi nangkin. Masuk di lalahod itu langsung na paninggalan. Renungan ni pelajar-pelajar tahun ayah umak. Aw nangkin tersentuh aw ayah umak pabigyan-bigyan. Jog ruak ayah umak bangga upay dia. Malu do manangkin pelajar tayo ayah umak. Nang terakhir na mangalihin renungan di ita. Pala narong burumoy si inang na pangalihinan na madayda. Mabigyan mo ilang? May tayo pelajar-pelajar yang di sebelah kiri, orang yang guanteng-ganteng. Kita lagi sebelah kanan, wanita yang cakap, yang cantik, yang kece, yang bahenol. Wajar maaya umat ita bangga. Biar maratumpot-tumpot muncung itaun pun ayah usaha maru dan marlasnya itahun pun po demi mangopok mambulo dak dakanang taon so dia ayah umat selalu sekolahnya lain
Semoga segenap panitia na manjongjongkon acara namang hadiri namang gulangkon peringatan di hari Morginon jagit rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tercatat kita sudah alang na benar manggulangkon syiar ni aga iman ajukonnya Allah di bakasan Al-Quran, wa may yu'adzim sya'airallah fa innaha min taqwal quluba. Alak na manggulangkon syiar ni agama, alak na termasuk ayah umat setakwa hati. Ibu bapak mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Perkenalan tak saya perpanjang lagi. Istri baru satu. Paumpumu ayah umat alhamdulillah 5 Mei bagas. Mudah-mudahan dari Mei madung rapi sudah menteka. Nak petong na menek-menek. Saya sengaja datang dari tempat yang jauh. Karena anak-anak kita menitipkan sama saya untuk memberikan usia ajaran berupa wejangan-wejangan sebagai hamba yang gara-gara sedikitnya ilmu kurangnya pengalaman saya tak lupa minta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan mengidu maaf di tahun biasa sudena untuk sangkutan sayiat sandingan di antara kita Allah subhanahu wa ta'ala. Mangarit tidak mau umak bahasa Mandaili. Aing si mate-mate paridian di pes-pes kuring pariar jalan mate tagian do bahasa Mandaili. Sonon dema ayah umak caranta na mangaji. Napotang na ari. Saya teringat apa yang dibilang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayati zamanun ala ummati yafirruna iwal fuqaha nangkan naroma masonat umat ki lari alai tingan ulama lari alai tingan guru-guru fayabtaliyahumullah bisalasi baliyatin maka Allah membalanya dengan 3 macam bala. Apakah bala yang pertama diberikan Allah? Yunza'ul barakah min kasbihi. Allah cabut keberkahan daripada usaha. Saunok naon ayah dapur ko sawit musaton sapoken. Saunok naon inang marasa bahu dapur ko 100 kaleng. Lapang balan jumuyo mang gadis kepeho tambana. Sonari inang marasa bahu dapur ko 150 kaleng. Na urang dumain ang balan jumuyo. Icabut Allah keberkahannya. Tadi ayah dapur ko do marsawit dapur ko do namar ko boni 200.000 500.000 seminggu. Sonari dapur ko biaya 1 juta seminggu ngana cukup bediamu busuk pengatari dapur ko be. Dicabut Allah keberkatan niwaha usaha aso menjauh manusia dari para ulama. Begitu datang para ulama tidak dimuliakan, tidak diagungkan, tidak dihormati. Tapi kalau datang pejabat main bordang sambilan, pencak silat, di gonjongan ipongkalan, suang bodat. Betul dong, Pak? Jauh dari ulama. Asuh pun ayah umat jauh dari ulama. Bahat kita manusiaon indah bodang meruania tu guru-guru. Inilah penyakit orang Islam. Al-bu'du fil ma'alli taqarrubu fil qalbi. Al-qurbu fil makan taba'adu fil qalbi. Jauh tempat biasanya dekat di dalam hati. Dekat tempat biasanya jauh di dalam hati. Apabila ada ustadz yang di kampung ini ceramah berdiri seperti yang gua lakuin pada malam ini, murid-murid nah itu lang guruna, nah itu ustadz na, nautan na do ayah ni, ompung na pinajulo na panangko udang di, lalu maksudnya ompung ni bayo. Ada anakmu di Jawa sono, di Jakarta, di Bogor, karena jarang mudik, jarang pulang kampung, sekali 10 tahun, sekali 15 tahun, begitu anakmu kabarnya mau pulang karena ingin lebaran jok ruamu kudang ruamu isambut ko sapokin nai suruh anak mon nganak eho kare juga itu usahom aso demi menyambut anak mon nagit loon mon ranto sementara anakmu jirenmu ombar balokmu urar ruamu aso arana ahana urang nianin namang hidum at bagas ahana pun dunia namang injam tarantong hasilnya orang niya road bagas mulai mon rimbang tulis tu kore api kung kukulang tulis tu gargaji manginjam sudah
Bukannya salah minjam, tapi jangan berlangganan loh. Kau nantung marlangganan ya ima seurar ruang. Jadi kalau ada ustad ayah umak di kampungan, on mapanyakit ka alak na Islamon, mawa, adong tol. Nah pertama dibahas ulama, kenapa orang Islam tidak mau maju? Kenapa Islam merosot? Yang pertama penyakitnya hubbul adawah, cinta permusuhan. Betul ya? Betul. Bodoh ayah na marsadisi dan ombar balok ni. Iwaris kon godon parsadisian tu anak ni. Ucok kulang pangkuning kon bayoy, kodan kodang deh. Iya dong aku yak kawan tu bayoy, iwaris kon niya tu anak niya. Bodoh mak namar celeng namar dom dongan mi. Bodoh na sumarsi pangkulingan dot anak borui. Iwaris kon godon tu borumi. Utet kulang pangkuning kon anak borui dah. Parasa kodang deh. Inilah penyakit orang Islam. Makanya dari tahun ke tahun seumur-umur ayah umat indarai maju alak na Islamon nabahatan diba sifat good penyakit bingka-bingka marasi cimburuan marasi upatan marasi obaran on penyakit ke ayah umat napaduana hukur riasa cinta pangka sadarion ilantik jadi kapala jorong sadarion depe bayo ilantik incogot mau nalontak sadarion depe ilantik incogot mau nalantuk on makekurangan ta alak na Islam. Kalau ada seseorang yang naik jabatannya, yang naik pangkatnya, yang dibawa berusaha agar dia jatuh dari kursinya, agar dia turun dari kursinya. Arana bahat kita manusiawan suang bulung pisang dan dari umak pisang. Madung matobang mabulung pisangi indarai ya melangoni anggungan ay sintak on ngay botoy ya morot moni sungani mau kebanyakan manusiaon angguar ambiri ibotoy ya dun atobang ya sodar doya anggo jabat matobang alupay getro baya nay ginjangki getro baya anggingki on pemela maaw morot maaw monon madabuya so ibuntion generasi niay dayang bubulong pisang marasusun marpulo maratus disit ang kumais rek-rek mo ni indaraya melang mo ni so ni manusiaon ayah napatuluna hubbud dunia wa karahiyatul maut cinta kepada dunia dan benci kepada kematian ang gumadong bersarang ayah kuma penyakit natulun on masuk indaray maju alak na Islam. Ibu bapak mustamiin wal mustami'at rahimakumullah. On masuk mengaji tadi rina sa Panginoon. Tinggan kamu juk di sidang anak na. Ano, naron keluar angin pilihanmu. Ibu-ibu sungunan da macaran ta ayah umak na mengaji. Taring mo tahu di surah Yasin. Wa man nu'ammiruhu nunakkisuhu bil khalqi afala ya'qilun. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kembalikan seperti asal kejadiannya. Nalewati ayah, ho marsya jar jubuk, marsya jar jongjong. Sonari ayah mulak-mulak, marsya jar jongjong. Nalewati inang, ho marsya jar manjama, marsya jar manangion. Sonari inang mulak-mulak, marsya jar jongjong. Betul inang? Betul do? So ngani pe madung tobang indadong ilana indadong irbut na manonton dangan ang ilopuan ya pedot yang manonton sa mata sa supi itonton kalay maaya uma pilim-pilim na sutonto pilim na pe pilim Hindia belakang matang kung sa diyo man tong lagu Indian po tukare mera dil herapya Kare mera dil herapya bang sajo malakuna inday boto yang umpat-umpat doma indupat niya indah sora dia dari numia doma tes ni bayo tes kuni udah ning bayo kapan duli iya masalah ini niya ngangang doma babanya na manontoni indah dong ilania ma 70 tahun umur niya nga malo sumbayang pupu de pa idoko niya kinakalan remaja ni burar na ayah 70 tahun umur nggak bisa sholat, 70 tahun umurnya nggak mau puasa Ramadan, hidup tapi lama kenakalan remaja, on ma kenakalan orang tua. Ibu bapak mustami'in wal mustami'at rahimakumullah.
Makanya kita ayah umat mencontoh pri hidup baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulang kita mandau ayah umat mengguru para ulama-ulama. Kita dingin madak-dakan tahun ayah umat ma papitu-pitu tahun kalai ayah umat di Mustafawiya. Itampilkan kalai ayah kebolehannya lai. Maya jari lai ita ayah umat saborgina. Ya jari lai ita cara sangasun dia sumalai ita ayah umat sumbayang dengan. Ya jari lai ita membaca Fatihah. Ya jari lai ita membaca Al-Quran. Arana bahat na tobang-tobang sunnari. Mandokon kap hayain sut saladokon yang kahap asok nih. Ada pun nasbi na jodoh bayo mabatiya hayain sut nih. Arana muda anong anak nagen maninggal iajar kon may susunay ayah. Iajaran me la ilaha illallah nangibatu susunay. Sedangkan orang akal ni bayo ingay tangin ay nilukon mo. Apalagi madumbalak ati-ati niya. Ibacawan mainang Yasin wal Qur'anil Hakim. Ibaca pe Yasin angkon na dong do aya umak lokotan di pandungka. Angkon na sodong do sinyal indah marsambu. Angkon na sodong do sinyal suara ete-ete di keluar. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Ay tapi kaya sundia do aya, sundia do guru, ajarkan kepadanya kalimat tauhid di waktu torang akalnya di waktu sadar. Dibaca Yasin, dibaca surah Al-Kahfi, surah Ar-Ra'd, kemudian dibaca matahlil la ilaha illallah yo indara ayah umat. Indah meninggal. Mangkuling mana tobang-tobang menbolakang. Buka kamu jo labung kulani ya. Rupana parasa nagit meninggal. Terpaksa ayah umat iba kak. Marap tabi kayo na. Naolong perwani ayah hidoy nam ang dapat market meninggal. Indah naraya mandungan hoy. Na cinta peho umat tu ayahon. Ang dapat meninggal ayahon. Indang kanraho inang mandungan ina. Nakurado ho mandungan ina. Innal ardo la tunadi kulla yaum sab'ina marrat. Mangkuling doy ng bumi yon 70 no lisadari. Ahama ayah umat ucapan di tanoon. Ya ibna Adam, kul ma syi'ta wastahaita. Makanlah apa yang kau sukai, makanlah apa yang kau inginkan. Paana aku luka pi batoni. Makanlah sesuka hatimu, tapi awas setelah kau berada di dalam kaulah yang jadi makananku, kata tanah. 70 nali umat sadari saburmin mangkuling tanoon. La tunadi kulla yaum sab'ina marrat. Tanah ngomong 70 kali setiap hari. Kul ma syi'ta wastahaita. Pangan kamu masudah manusia ahag yuk. Inum kamu maahanap najok ruangmu yuk. Tai imut kamu jabat di bakasan bultok kuamu. Kamu do manangkan panganon. Bisa dengar bu? Pangkas to terbege ma? Kanyon pangkas da. Arana ita na tubang-tubangon bayang nabahatan batuk do mapaduosa. Mana aru tangkas bibinigi? Mamar kurang parbinigyan ni. Mamar kurang pandangan ni. Najulo nitong adi apres pesan na ho. Lip-lip di paipon musukan bibir niyo ding pasih mandokon huruf. Yasin wal Qur'anil Hakim. So nari madok Yasin pinga na madohobe. Yahin naning. Betul deh nak. On masuk diajari anak nugget meninggal ni. Begitu meninggalnya ayah umat ditalkinkan may ginjang kuburan ni. Ya jamar kabur. Manaron-naron dua alak ulang kumabian ulang kumutara na dua malaikat de suruhan ni Tuhan. Palay sa payanay honaron marrok buka jawab madohon lidah na pasih. Allahu Rabbi haqqo. Sedangkan mangulu bayo ingat tarajari. Apalagi dong mati. Betul? Nah, makanya kaum bapak kaum ibu mustami'in wal mustami'at, calon jenazah yang terhormat. Oh, ini mah halang na. Tahan na ba eh? Tahan. Arana arorong putuson git mangajari mo. Dapat tarajar kamu dukun kamu, natarajar mami ni kamu sumanta kau.
Ita ayah umat mengkaji sejarah ni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa lang ayah umat Rasulullah. Gorar ni nabinta saja di sa riwayat 400. Isa dari riwayat ayah umat 1000 gorar ni nabi. Di daratan ayah umat gorar ni nabinta Ima Abdul Qadir. Di lautan ayah umat gorar ni nabinta Ima Abdul Muhaimin. Di kalangan ni jin gorar ni nabinta Ima Abdul Jabbar. Di kalangan ni burung-burung gorar ni nabinta Ima Abdul Ghaffar. Anggo di kalangan ni malaikat gorar ni nabi Ima namar gorar Abdul Hamid. Amanah bahat gorar ni nabinta. Di kalangan orang yang mukmin gorar ni nabinta ayah Muhammad dan Ahmad. Si gorar na patayat Muhammad dan Ahmad on magorar ni nabinta. Sangkin mulyana ayah umat nabinta mersapa nabinta najolo. Ya Rabbi mimma khalaqtani, ya Allah ya Tuhanku munah adalah mabaya ijadion ko wow. Nazartu bi bayadi nuri, upandang mada Muhammad keputihan ni sah cahayongku, keputihan ni nurku. Ubuat mahongon na digesnai Muhammad, ngoni mahoda ujadion Muhammad. Ima soro ucapan ni nabinta, ana khiyarun min khiyar. Aku adalah pilihan dari pilihan dari pilihan. Anggo inda gara-gara ni nabinta ayah umat, inda nama rasui taumah di arina sabor itu. Gara-gara Nur Muhammad do ayah sodong langit, gara-gara Nur Muhammad do ayah sodong bumi. Di saat Allah ingin menciptakan Nur Muhammad ayah, idokonia di kitab para zanji. Ahani di kitab para zanji. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناها نقله إلى مقره من صدقة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاها kunjung dibingnya ibaca amu yang barzanji. Ima sobahat-bahat kita ayah umat mangkirim kun solawat tu Nabi. Terlebih sonon kita naman peringati kelahirannya. Sering kay baca ho di kitab Barsanji. Al jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Surga dan kesenangannya akan diberikan kepada orang-orang yang bersolawat dan mengucap salam kepada Muhammad. Bahan-bahan kita ayah umat mengirim kunaha solawat. Ima suwanya kita bersyukur bahan-bahan di arina saburinon. Bersyukur kita ayah umat bahan-bahan. Arana ma ilahin Allah di kita ayah keizinan mersuah di arina saburinon. Kemudian bahan-bahan kita membacakan solawat. Arana on manita peringati ayah di hari Borginon kelahiran di baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam ayah umat Muhammadon reformis terbesar dunia akhirat. Dung Allah Ta'ala ayah umat iman nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum lahir ayah umat nabinta on magurarna zaman jahiliyah. Nahina mada kaum Hawa najolo ayah umat di zaman jahiliyah. Orang yang hartawan sasarannya adalah wanita. Turunan bangsawan sasarannya adalah wanita. Jutawan sasarannya adalah wanita. Alak-alak nakayo, alak-alak penguasa sasarannya adalah wanita. Nahino ma'umak nasib moyo ada buru mulai menajodo sampai sultan. Nahino di ada buru mulai menajodo. Walau kaum Hawa Tebo pe ayah umat songani ada boru ulang kamu ibu ruangmu yo inam aso borarmu yo mana adong di Al-Quran surah An-Nisa surah Al-Rijal indah adong di Al-Quran. Dong
Ibu kota daw inang naadong, ako bapak kota inda adong. Kurar mo yun na sering umak di kaso ni motori, berkat doa ibu niya. Ako berkat doa ayah niya ngaunjung do pimida. Ako kuya kurang kujabat pa ida par motori. Asam yang pun berkat doa ibu dan ayah laman yang ruang. Suang tumabayan na sunyong mukubul doa ni ayah-ayah. Ibodo marang kumayda ayah-ayah, layas tumaybayin uma-uma na imanong ko. Kung saan na pulungon iyang karsugari, KPL, Komisi Pembebasan Laki-Laki. On manasip wanita, ulang ibora mo yung hilang, namuliaan doang mo uma-umaon. Wanita, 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 bagaikan bunga. Dialah untuk melati, tempat berlabuh dengan damai. Amu merumah ada bu. Ulang laya suruhan tak ayah uma-umaon dah. Ulang laya suruhan tak. Najolo ise Sayyidina Umar Amirul Mukminin. Adong madaro sahabat manopot konia. Ya Amirul Mukminin, wahai Umar, ningdungan niya. Lalu tubagas ni Umar ibigay niya mada ayah Umar na martong kardoisi Sayyidina Umar dan istri ni Umar. Ahim na mulak bayoon. Ida bayoon, ida Sayyidina Umar mabayoon, sahabaton mulak. Mari. Ada nang kintujuan mo suruh tuson. Sabutul na daboya Amirul Mukminin. Ruang nang kintuson manapun kon ko Amirul Mukminin. Arana di bagas martong kardon istrinku. Ternyata lalu tuson ison do penasibutu na partong karan. Baila manupun masalah kuya Amirul Mukminin. Ison do bigyan na martong karan. Majawab ni Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Indah tolay ta anggap remeh, anggap enteng tu kaum ibu tu uma-uma tu adabon. Arana di saat kita keluar membagas, istri ido ibain manjago harto nila. Kotor pakaian ta, istri ido nama masuna. Harton ta ita tinggal kon istri yang menjaga. Anak tapat wena, mangorgas kuaik na, pamangan na, pakudong na, istri yang kita buat. Ang boy ta alak lain nga naunjung kita patunay ng anak ta. Istri na mangandung anak ta. Kita alak lain nga naunjung kita mangandung. Tapo anong boy kampungon, mangandung ada muro niya 5 bulan. Ada pa ayasi ujok, palang ujok na 4 bulan na iyan na. Anong do? Wan ma mustamiin wal mustami'at rahimah. Ijadiyon Allah ma'ayak nur ni Nabi Muhammad to. Ijadiyon nur ni Nabi Muhammad. Dung ijadiyon nur ni Muhammad ton ayah soman dia marsapa ma Allah tu siya. Man anta, siapakah kamu ning Allah Ta'ala? Ana wa anta. Aku adalah aku dan kamu adalah kamu. Agak sombong nur ni Muhammad ton. Indah raya ayah umat mengaku tu Allah Ta'ala. Man anta, siapakah ente? Isadoh ana wa anta. Buijay bain Allah Ta'ala ayah umat surmin nagoda. Dipajak na surminon di jolo ni nur ni Muhammad ton. Begitu nur Muhammad melihat wajahnya dicermin di kaca. May daya ayah umat, may daya wajah niya. Menetes keringat niya. Dari keringat niyaon maaya umat ibain para malaikat. Mon keringat niyaon maaya umat ibain seluruh makhluk. Mon keringat niyaon maaya dijadion langit luhut bumi. Marasa pama Allah Ta'ala tunur ni Muhammadun. Man anta isedohlama ana abaduka wa anta rabbi. Akulah hambamu ya Allah dan kaulah Tuhanku. Baru mengaku ya ayahku. Dungi daya rukunnya baru ia ku iya ke keabuasaan, baru dia ku iya ke agungan, kemuliaan, ketinggiannya Allah Ta'ala. Makanya ayah umat sering kamu marasur minda. Apalagi ada baru na seringan marasur min 12 no di Manyogon, 17 no di Arian, 51 no di Morni. Makanya sumyal mar'atu bil mar'a hi mir'atihi. Dinamakan perempuan itu dengan mar'ah karena sering bercermin. Tapi satu riwayat dinamakan perempuan itu mar'ah karena condong kepada dunia. Na cintaan kamu ada baru tu harta dunia.
Yun niya anting-anting niya sa kilos abariba. Bargonjong tangan niya hotpad niya. Ulang anong sotik gonjong niya narungo magandal na ilalaya. Ligi masyolot ang biras niya sa katungin. Marisijalangan niya tuyungan niya iligi iya di tangan na inang buo ng bayad narato sa amin. Yara sa kya maalaklay niya eh. Maning nga ito alaklay niya eh. Aya si Uchok, tabu si Malanga Jaw Jolo Sere. On manajolo ipangilo a isa, tuna binta. Alak baya marabarang Sere, margonjong marantingan, ting margolang, awa haping anadong, ting Aisa. Por lang araw mo Aisa, Sere, kita, o bantas. Marangkat, madaaya uma. Dung na marangkaton kalay aya uma, karekel di jolo nilay berubah menjadi emas. Ayo Aisa, ambil. Ibuat Aisa, mana? Mun babahat karekel batu na bulang pima jadi Sere. Ayo Aisa, angkat. Akhirnya gunung na jolo nilay ang pimadong jadi Sere. Adem Aisa, tolbak maju. Ampun mau ya Rasulullah, tu yang boleh bayar ubayan Sere jabat saibahat. Mana ang buisuna muak ato. Muta daw ang buisuna. Tola daw umak mangidol tu alakay mo. Boleh. Apabila kira-kira suami mo sanggup. Ang sanggup ko suami mo mga lehet na hindi masalah on ayah. On masudi contoh kon Rasul ayah umak na jolo suami istri. So dia maicontoh kon Rasul ayah umak suami istri. Setiap masuk Rasulullah tu kamar. Assalamualaikum ya Aisyah. Keselamatan madadiyo hai Aisyah. Dijawab Aisyah mauma. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Pernahkah ayah ucap salam ketika masuk ke rumah? Kunjung nomor salam ayah ini saat masuk ke bagas inam. Mauma, bersalam do ayah ini belum masuk ke bagas. Indah. Aisyah, indah bersalam kalau itu. Karume. Parasalam dua moya. Rasulullah parasalam. Di saat kamu tahu suamimu bakal masuk rumah, berhias mohina. Dandanlah sedemikian rapi, sedemikian rupa. Apal bayan badak murara bayan gincumu. Seulang adong kenangan niya tu istri na lain. Arang bahatan ayah-ayahon panyakit niya senior. Senang istri ora. Bahat. Selingkuh besar-besar. Gara-garanya ha. Kurang hormat istri itu suami. May daho suami mo na tawang. Manyambal sa jolo peho ari-ari siyak na jadi ngurus de mabayo. Ay daho mo na tawang ya. Napakatang batuk de mapadoosa. Na manginchopi de manala dunia. Usuk niyang pung. Usuk ni robong. Ino masugari na pada ilalaya iyong papon. Hon nga da. Ibay niya mabaya sambal niya siya. Ahagyan ni suami mo imamatuloy. Ketika Rasulullah menjenguk ke neraka di saat Isra Mi'raj na jolo, tangis na binta marcarito. Ketika aku sampai di neraka, wida bayay ng kupat lima, kebanyakan di sana penghuninya kaum hawa, kaum wanita. Sudah sukaniya Rasulullah, arana na bahatan na ada boru, inday butuya kewajiban niya di suami niya. Ay bigyan mo uma. Ulang po dulu hako tu suami. Ayyuma mra'atin nazarat fi wajhi zawjiha falam tadhak la taral jannah. Siapa wanita memandang wajah suaminya yang tidak senyum gara-gara melihat wajah suaminya, maka Allah tidak mengizinkan dia melihat surga. Hadis Nabi do inamo. Hati-hatimu inam. Surgamu terletak pada suamimu. Ulang podura podu suami. Arana nabahatan alaklai indatahan sonang. Nabahatan ada boru na sotahan markansin. Ang pejabat roha sonangan ro kakayawan. Maapal dompet niya maginjang monroan yun. On mabusunin na jukon ayah-ayahon nagit paduaon doon. Usap pa yung muntok na ron. Ulak ko na pangaji. Betul lang ayah sujok nagit paduaon. Sifatnya laklay inang ingin diangkat-angkat
ang kunayang katangkat sa dulo. Bulak kita ko na mga jimars yang katalaklay na dulo. Inanggoy ng dulo na kulangan katarang kataw. Asukis, ay nang. Ulawi na bayaya siyok, nagawang mahubaya rupa, nabubuhan na pilangat din agamu. Marabi, kumbang na yung sinok niya. Kumbang na yung halabi. Sa kalong nara kumbang na yun. Matang pilibadyo yung amuan. Maksud na ipuji-puji ulang sa laon. Apalagi suamimu waktu karejo, mulak non karejo. Amalkan seperti yang dilakukan. Ise, muti'ah. Na jolo ayah umat merasa Fatimah meruni Nabi. Ya Rasulullah, ise doli alak na dabur na para jolo masuk surugo. Yang Bang Fatimah dijawab Nabi, maday ng Fatimah yang bagian ni Nabi. Adong dabubayay ng kusa da anak koro, imana margora si muti'ah. Imasubayin ko rin iburo mo inang muti'ah da. Heran Fatimah, sumiyang na si muti'ah, apa si amalnya dia? Coba saya tahu, saya cari tahu dulu, saya periksa dulu. Apa sih amalnya? Makanya dia orang yang pertama kali perempuan masuk surga. Ternyata kayak tuh bakas kayak ayah umat. Biasa-biasa aja apa yang diamalkan si muti'ah. Cuman adong idaya perhiasan di bakas si muti'ah. Idaya mainang adong di si bulung-bulung ni tamar na ijali. Idaya mainang adong di si tangan, sa putangan na buruk di baldingin yang meja. Idaya mainang adong di si rotan sa ginjang na kira-kira sa hesta. Marasa pamapatimah radhiyallahu anha, ya muti'ah, ane anak buru muti'ah, ahadu baya gunani perhiasan mo, onda mo baya Fatimah gunani utang nasana saya tuon, apabila mulak suaming kuon karejo, mulak on pasaran marusaho, mulak yangon kobun, mulak yangon usaho, mala arong kasalahan ku parisilaon may siyaan so gimbal yaaw on magimbal-gimbal na. Amang ko'y na patut doon tong bayanin doon ni Fatimah. Nahebat lang nga bayang muti ahon. Mulak suami niya bang alakada sa labu at walang di pukul ng bang saya. Onte mulak kita ko naman abangin gimbal na ay bigyan na. Anali muti'ah, ahabuse, magunani sa putangan na burukon. On madabaya Fatimah guna na mulawi na berkeringat suamingku. Uceka ame ulak me odok nai. Malamar karingat inang suamimu amal na godang medio. Lab mamulemon indupat sampai tuang bubunan. Madali ilap ko. Matin bahan pangalap na da. Bahan sampai markilap. Munting-munting ko ito Fatimah, patut ko lang abaya. Ang gusto ko nun itong kaya idatar tirwawan. Saya sendiri nggak pernah saya lakukan sama suami saya kayak gitu. Indah unjuk ubayin tualak lain gusto ko ni saya dinaali. Nalay muti'ah, ahabusay marway, unana. Madabulong-bulong ni tamaron na ijalinon. Madaguna na diya Fatimah, mulawi dalo dyan suamingki karejo, ukipas ni mahi suamingki, ukipeh-kipeh sa yome. Yung ada di kipeh mo suami mo kumain? Oo nga. Daw yung ikipas ko alak lain mo. Wala na nung si alak lain kayo yung kipeh. Mala na porwan ta uma ahli surga. Naitabot to do ilmuna. Makanya wong Jawa bilang apa kata wong Jawa? Suara gununut naroko katun. Surga yang jadi ikutan malah neraka yang dikejar orang. Heran nih kalau. Itu surga ngana perlu membayar. Yang butuh neraka bahat mudah. Kalau mau melajur penyakit akibatnya. Kalau mau tak jujur tak akan dipercaya. Ternyata jalan ke neraka mahal harganya. Walaupun mahal anehnya banyak yang suka. Melaksanakan haji hanya bagi yang mampu. Mengerjakan puasa hanya bagi yang mampu. Ternyata jalan ke surga murah harganya. Walaupun murah anehnya banyak yang ogah. Betul dong Pak?
Naitaboto do dalam tu surga kepatuhanmu tu suami. Sondia carana mulai pandang kau wajah di suamimu. Senyum ko, baik senyum katapel. Nembak deh. Ada yang mana? Jadi mudah maksudnya kumain cemburut buahnya martingkat gitu senyum dong nih. Senyum dikit dong. Sani daw tu permenmu. Kita mengaji kan di sebelah juga. Wo bande. Sondia, kalau dia nggak manggil abang, nggak akan saya sahut, nggak akan saya jawab. Buang dia, kamu ngomong sama siapa ya nih? Yang ngomong ya di ini langsung. Bikin siapkan kopi di rumah, siapkan teh, siapkan bubuk teh, siapkan susu. Malagit minum ayahi rumah, bayan minuman na ibagas. Sulang si kaya tulupan kuno-kuno. Kadang-kadang masuk ke warung minum kopi jam 8, kalur yang menepui jam 2. Kali dunia mengupik saja may sinang kembali. Betul? Akhirnya begitu ya sigaret, kita gitu ya efek, bijur yang menepui, catat jodoh dan na marutang. Sadu ya nama pensiun di Parlukoy. Jam 2 ya mang kembali saja makan di dunia. Kecek piala dunia. Kecek badungkang saja mak ilopuan. Siapkan kopi na, siapkan gula na. Bayan minum na dibakas. Awin na masuk-masuk ka kumak dulu koy. Dibakas dulu para bayan mo. Bikin dulu dong kopinya Bibigyan muna. Ayu mamro'atin salat siapa zawjiha. Isyada boro na masuk pakaian ni suamina. Icatat majoina ang 1,000 kebaikan. On nabahatan na uma mulai subuh alak na umasibutin. Pisat-pisat maulang ajulo na lujaan na bubaya ulala. Loba, patuh dumabaya. Sayang ruang mo ya habin patunay layas niya de. Lobang niya, layas na de. Lobang, mandoking na doon. Dapat mo may patunay. Baso sarong bantanay. Baso si perenay. Baso jaket nay. Marabulan-bulan inday basuho. Kondan lazina doma. Ay bigyan mo niya. Mangido mo ako tarantog ito alak lain mo. Hulak kita mo na mga John naron. Bang, maapin yung buwa bang niya. Mangido mo wapaw niya bang ni mo. Tangis mo itong pura-pura paromon mo. Tapos kung magtangan niya. Ay bigyan mo niya. Madakalabyan ni Buti ayak mo. Maicontoh kon Rasulullah baiti jannati. Rumahku itu adalah surgaku. Jangan kau berhias rumah di saat suamimu tak ada di rumah. Kau perlu berhias ketika datang suami. Anggoy day si alak lainmu. Ulang pamasok tamu tumakasmu. Nabahatan uma-uma sunari na sisila alak lain niya. Bro tamu. Masuk mahulong baksiso ng tamu. Mengambil kecepatan dalam kecepatan. Mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Bahat uma-uma na indatahan markanci. Bahat ayah-ayah indatahan sona. Ketika margepeng ayah uma maginjang rawanya manjalay na umpos. Tapi indatahan uma-uma markanci. Di saat ro markancitan may daw niya walak lainnya. Paula kau. Dari paulak mada ada burunan tilak. Ada burunan mawa tidak. Ada burunan tilak. Manay contoh di Rasulullah. Ketika Allah ayah umat bermaksud mengalahin kon nabinta, memunculkan menjohir kon nabinta, dia ayah umat. Wa izharuhu ala jisma waruhan bi suratihi wa ma'na. Isohirkan Allah ma nur ni nabinta, tubuh ni nabinta ayah umat. Dohon sifat-sifatnya di permukaan bumi. Naqalahu ila maqarrihi min sadaqati Aminah az-Zuhriyah. Ipindahkon maayah mon rahim na sadatu rahim na padwana mon tulang sulbina sadatu tulang sulbina padwana sampai tolak mainang imat rahim ni Aminah. Syukur mamuina adong bayan na yawan-yawan muyo korarmi Allah Ta'ala on madainang namargorar rahim. Isyalak kuma na mangandung, isyalak na pade sibuk na ulong ruang inang jago rahim ni. Rumah irama pi ino ko niya do. Niya.
jagalah rahimmu, ibu-ibu. Ayo Pak, jago rahimmi. On di zaman jahiliyah, nasibnya ada boru, ilayas-layasan saja ayah umah. Ketika lahir seorang perempuan, tanam hidup-hidup. Tapi jauh lebih kejam zaman sekarang. Sekarang belum sempat lahir, sudah dibunuh. Angko najala umat lahir bersampat sebaru ibunuh. Angko saudari indah pelahir mai bunuh. Betul dah ya? Betul doa ya? Artinya apa? Menggugurkan hamilan. Kenapa terjadi yang seperti ini? Gara-gara pakaian yang merangsang. Digamu pakaian yang dibulung tak, digamu pakaian di bujing-bujing. Dipakai pakaian nilai kotat-kotat. Dipakai pakaian nilai pondok-pondok. Rok nilai diginjak nitut. Ibu abu saya menbolakang. Deng naurang angin de pilalaya. Yang beson yakin ang madongo. Anong ison na sungonia? Indah. Alhamdulillah. Insya Allah indah dong nasunnya. Yang benar di monia kinaubahan. Aso udah konsumani. Dipakai lagi sarawar lonji. Anong kurang na sarawar lonji? Indah na menutup aurat kurang na yang kosoni. Bawa do membalut aurat. Ay balut eh. Sungon lumang pas. Sungon mabuha kotat. Sungon mabuha inang pakyan niya. Kotat dumangon belakang sungonon. Nila potong disibuk niya ngon kiri kanan muka belakang. Munjulo pi maaf di itay na. Indah baya ilarawan niya na mga juritan. Ulang yang pangkunaron siya ngaw. Udang-udang dumabaya singa ilarawan. At idawon. Saro mo din uma-uma na pasusuon. Padaya do ilaladilan niya ipapatar-patar na. 2 kilometer ginjang di kampungan iya na pasusuon. Ipa-ungat-ungat piya sa dumabaya. Padahal di motor ipiadong lumirik na. Ilarangan ng iliwargan sebagian na angkol tabadan. Bro, anak ko roon ipapatar-patariya. Ano? Paurdet na. Isang ako naturing. Ako pala marisulit pujing-pujing. Pagyan na naputat-putat. Rok na pendek-pendek. Bila dorang ko ayah pa niya. Jangan talion mubazir. Ya ini sulaha roa. Aku mungkap pakajing wa minas sulaha. Ang hebat daw pujing-pujing sunod-sunod. Ay tabi ayah. Hindi natanggo. Mulak tu zaman jahiliyah kelakuan di manusia. On masumarasapa na jolo sa dabayo na Islam balak Kristen. Kenapa kami orang Islam ini tidak pernah maju? Apa jawab orang Kristen itu? Kamu punya budaya, kamu punya pakaian, kamu punya bahasa, tapi kamu asik mencontoh bahasa orang. Kamu punya pakaian, tapi kamu asik mencontoh pakaian orang non-muslim. Kamu punya istilah, punya bahasa, tapi kamu lebih senang mencontoh istilah orang lain. Betul doa ya? Betul. Ligi sundari, apalagi dong zaman HP canggihon kuma. Bahat pada kanang SD na sega. Apalagi SMP, SMA. Indah benapikan na dapat alakon benajujur. Yang kat maya menjadi pemimpin, kebanyakan pemimpin na zolim dumaon zaman na. Tokoh-tokoh masyarakat na zolim kembali sa dia di zaman jahiliyah. Terbegi do ina. Makasar tu do. Dok kamu pala na makasar tu so paalus so tu. Sedangkan kasar tu bayangan natarajan. Oh lo, nabekbek minungan guru ulang nimo. Ang ke zaman maju bekbek on. Sudah konsumen ayah, bahat alak-alak na zolim jadi pemimpin jadina. Gara-gara ni aha, teknologi canggihon, bahat nak ta sa burgin isa jero makarin nilai, menonton film-film porno. Na jolo heran arak luar, orang Indonesia minta film porno. Sekarang kewalahan orang barat karena orang Indonesia selalu minta film-film porno. Oh, nabutul do bahaya. Ang najolo heran do alak luar alak barat. Ang sunari alak Indonesia maunya film porno mo. Mga ligi film-film na kotor na suton. Gara-gara niya hon, pakaian na merangsa. Kita ida sa ngorok ng kinang pakaian ni bujing-bujing aya uma, mama.
pakaian-pakaian na kotat-kotat. On madaming akibatkan terjadi ayah umat perzinahan. Lahir anak tanpa ayah. Anggona jolo lahir do jabat subaru dibunuh. Sekarang belum sempat lahir sudah dibunuh. Lahir anak tanpa ayah gara-gara pakai pakaian-pakaian na merangsamo. Jadi dong sonon ayah umat nang kini. Madung pindah manur ni Muhammadon turahim ni Aminah. Topik ma ayah umat di hari Senayan tanggal 12 Rabiul Awal. Roma perintah ni Allah Ta'ala, ya malaikati, oh para malaikatku, turunlah kalian ke bumi. Ada apa ya Allah? Labbaik ya Rabbi, kami junjung perintahmu ya Allah. Aswangkon na turun kami, sambutlah kedatangan kekasihku Muhammad. Anggo indah gara-gara niya nga naujadion kamu. Pakailah pakaian kemegahan kalian, pakailah pakaian keindahan kalian. Halangan akan terjadi ya Allah, ket lahir penghulu sekalian ala. Ket lahir sa nabinta Muhammad. Di saat mengandung nabinta Aminah, inday butuyawan uma na maruba si Mukmiyah. Inday butuya na hamiliya. O uma na liwat ibu toholo na hamil. Ino toholo. Asoy butuho. Para na bahat parubahan. Yeah. Bahat parubahan. Ay pinabawlo may lalaho. Imbus pibawi lalaho. Alak lain may pinabawlo may lalaho. Tuloy na. Or marwa mo na macong-macong manday sirindang mutik ni Aramil sotul apong yung opong. Yamor sing kasun yung markagyot rondang bolud por marwa niya rondang bolud. Kasun yung markagyot indan popol por marwa niya indan popol. Yar satya maalak na inay alin na herang suami niya. Mual-mual sa diyo maada burunahan bugit punta. Uy, kaya pa niya kita halon bayanan ko istiring kon. Parbuatan isa doon bayan. Ang nasa diyo. Day butoy. Ulah ni sa doon roay. Isa doon bayamang guna-guna na niya. Day butoy. Aso, inda pangalaman suami na. Marubay sibuk niya alak niya. Aminah, inday butoy yaw na marubay sibuk niya. Arana adong amalan niya. Aha. Mu'izuhu bilwahidis sumada min syarri kulli zi hasada. Amal kon may nang bahad-bahad alian naburngin. Mga daw, pernah kita amalkan bu? Oh ma, yung dia amalkan kamu, nasodar do dia. Yung ada dia amalkan kamu. U'izuhu bilwahidis sumada min syarri kulli zi hasada. On maamal ko ma, pacaon na. Malaho ayah at yahamil istrimu patibal matangan mo ba tukol tok na ibacaon mayaroki buyaroki pinomat 100 noli sakali mambacaon patibal tangan kanan mo ya yaroki buyaroki kunjung deben ayah hisong itu huma di saat pada sibuk mo indah indah menjadikan kata sunit antum kaya ia jariang antum sulang pardongan naurang naurang dalam urar na inaurang ra amal kun maayah amal kun mainyang uizuhu bil wahidis sumad pala narasa jodoh meja kita bagi ayah akhirnya ayah umat 2 bulan di kandungan dari ise nabinta meninggal mada ise meninggal ma ayahnya amalat ummuhu maka hamillah Aminah amalat ummuhu Aminatu falam tajida li hamlihi alamau wala sikola indah dong penyakit dia indah dong perasaan dia na berat 2 bulan depe na mengandung dia meninggal mas suami dia 2 bulan depe na bintay bakasan kandungan meninggal ma ayah niya ise Abdullah hamay dong kunyari kita para santi ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله 2 bulan lebih bayar di bakasan kandungan madung yatim kinan mana bintang ape lahir tuinjang dunia
Di kampung mo ninang Bahado, ison ni yatim Bahado. Bagaimana Bu? Banyak nggak yatim di sini? Bahado mae ison anak yatim. Karena tidak kawin ison ayah berarti Bahad yatim. Ima tanda na, tidak ison ayah. Kabahatan lang yatim ison na niurang kukian na kinupas yung kawin. Ulang layas ruang ketua anak yatim na selihan penderitaan ni anak yatim. Maratapan ni anak yatim mo. Ngadong napatumpang iya, indarong nakasiyan, idanong na makalin parajajan ayah umanisya. Meratap kamu to ayah anak yatim mo. Dunia kejam, saja anak yatim. Dunia kejam. Tidurku di kaki lima, makanku meminta-minta. Duhai orang yang kaya, pantaslah kasihan. Nadamo anak yatim ayah. Aku rasoy damo inang jadi yatim. Maka na amal na godang do inang akus ulungnya anak yatim ka marasuo. Sa dia na una taman mo to ubok nay, iangkat Allah masay derajat mo inang. Marasuin jokot anak yatim, marasiapus kamu isunda. Ro ayah iapus kalay. 20 alak kalay na marasutan yatim, marasiapus. Ro uma na aujo na mga apus ng nasala. Palpalon na madakan na kinayapusan mo isa nyo. Maksudnya bukan cuma dihapus, diperhatikan. Bukan cuma diperhatikan, tapi disantuni. Lehen sadokah ayah kuma. Ondang bangan tubagas. Kaya alhamdulillah, apalagi di Arilayo, marpokat sudah ronta na di Bogor, na di Jawa, na di Jakarta, ikirim kalay di kampung. Marbagian dengan anak yatim 1 juta sadana. Betul dong, Mak? Marbagian 1 juta. Ilen do pe pakyan na tolu sitel, ilen do pe sipaduna lengkap. Balik na dungi ayah na doon kumakna. Sa sitel pe payamurat do tartabu sitel. Akhirnya cimburu na madangan na dungi ayah na. Andi ganda pe lang Tuhan po so yati ba? Diyan to kana ayah tibi mo ya sungam-sungam warja ajan marago. Matam pakyan na jiges. Iyan na dong ayah niya sa sitel pe murat. Maka na dita santuni ang anak ayah. Khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatim. Saringkan dengan dibakas nadong dito katumali kaum muslimin. Nadong bisi anak yatim allazi yuhsanu ilaih dengan ibaih anak yatim. Mardalan ayah umak ko ng 9 bulan. Turun ma para malaikat, dot pakyan kemigahan. Ada pa para malaikat, sambut kamu kelahiran ni kekasihku Muhammad. Ison madana sedih na para saat ni Aminah. Libaya nasibku, nagit mga lahir kon maaw. Kay bayang madung swada do suaminku. Inda dong nang kanmandungan yaw, sun dia mabayaw, nagit mga lahir ko nun. Maka na ayah ko nagit mga lahir kon dungan, idoy ayah di bagas. Kon baya 20 anak mo sa ko, di dunga anak mo sa dapat ng yung idungan ni ho. Dumana di dungan ni ayah hiuma, kit mga lahir kon ko. Inda. Mamarmana. Dungan ni doya. Pinaperdungan ko doon, doon ko mangudon. Oh, dumana daw kayo na sa Manila Jodo. Maninggal sa Diyo, anak niya ay talaga. Pada dunia mana kia itu punya dah tutup dan tunang pinata repot. Tunjuk naman yung rani uday. Arana asal anong nakanak meninggal sa jobaya italaka. O namo mo dito sa ito na pala maatya mangodon ada burumi. O pedot ko mangodon. Ingnan tuan man kundak. Akhir na mangodon maada burun iya pe ipuro iya sa jobaya. Ahanin to kaya nang kankaluan. Tawo to mahudaan taki ni ada buris. Ya dunia sa jobaya. Yakin na ya sangat salamat to anak niya. Jadi on saya bila perlu dito. Wala mabi sa sumani. Buat inang daun sirih pitu lambar. Bain tampuk ay adaptoru. Bacaun inna anzalnahu fi lailatul qadar tulunodi. On mapercik on tu dalan keluar. Abus kon tu boldok nai. Painum kon insyaallah memodi dagan akon keluar. Bila anong iso mingit mga lahir kon, ijogot pala kay mga lahir kon. Rami-rami ang muti sumang umat. Parang lang mo ayah-ayah. Doon di ayah-ayah mga ligit mga lahir kon iso. Para tawa dong ison jawaban niya po rito sa ngapo. Kung kanya mo ulagat mga lahir kon, perjuangan dia mo ada buru antara hidup dan mati.
ima sa ilunganan. Jadi ibahin sa lusuna, buat kurangin pitu lambar. Pada ina dong kurangin, buat pinggan na bontar. Tulis ayat umat pinggan na. Bahin pakai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbis samawati wa rabbil ardi wa rabbil arsyil azim. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Walagun fahal yumlaku illa al-qawmul fasikun. On maamalanda. Basu maping ganon uma painum kon tualak nagit mga lahir ko nun. Yung painum kon ko uma tualak nagit mga lahir ko nun. Insyaallah inda pigaminit kaluar may dumi. Ang mau juga praktik ko na yung mau. Olo, tolong malang adolo ang giguro ning sa anak ko. Bukit mga lahir ko na bubaya parumayan ta. Mabira baya iokurasi. Iba na suada ng kapitangan niya. O diya maalag mapinggan na kontar. Pinggan na inakontar ayah na sumanon. Teulang na marbungo. Tulis dot si pidol inam da. Ima tulisan na bacaan. Pa sumapingganon. Aw mau praktik ko don izin ni Allah Subhanahu wa taala. Tay mangidu tu Allah do ita ayah. Inda dong arti ni bacaan di Allah taala. Inda dong arti ni tulisan. Inda dong arti ni kalimat. Enggak kan ada yang sampai kepada Allah taala. Tapi ahadon pengenalan tado ayah umat. Kedekatan tado tu Allah taala ayah umat. On do na pon. Ay binigay. On ma. Jadi dung iba niya ayah umat na utilison. Alhamdulillah inda sa yawnok lahir mga. Najo pada umat ruan niya. Romaya tubakas manokon kalimu kasih ilahinian tong silahinon niya. Kalau lagi ang pulag maiping bagi ala pa diya masuk ni dia majusun. Ara na utulak nito apa dia dala dia aw na pasla. Jangan masuk ni mo pinasulah harwang. Lahir maayah umat Nabi Muhammad. Inday padira Allah Ta'ala sa duya na mga dopi kasulitanon. Roma perintah ni Allah Ta'ala tu Asia dohot Maryam. Idongan niya lay mada ima aminah nagit mga lahir ko. Raduaw baya bandungan ni ho nagit mga lahir ko noon. Ini si Asia. Asia hon isa doon. Istri ni Fir'aun. Anak na berima. Ibu pe istri ni Fir'aun ya umma. Fir'aun laknatullah yang sempat memproklamirkan dirinya sebagai Tuhan. Indah Jumada isan Uriyaun Siti Asia. Kalau ia ingin melaksanakan hubungan kepada Siti Asia, Allah rupakan setan dengan rupa Asia. Idongani ia. Rubi saya masih di Maryam. Ami dongani doho nagit mga lahir konon aminah. Tapi dengan catatan angkun ami to pindah menjadi istri niya di bagasan surga. Maka natambah ni istri Nabi di surga itulah Asia dan Maryam. Ara namay dongan alay. Alay mabidan na ayah kuma. Bidan ni se? Ami? Ami nahon. O isa na bidan mo na dati uma isakan mga lahir kon. Bidan terus. Ito. Idongan ni ayah ito. Ang kung nabintang na lahir. Mintong ati ni Majusi. Sar-sar patung ayah uma. Tulu tempat ayah uma lari iblis laknatullah. Di manakah yang pertama iblis lari ketakutan? Di saat usir dari dalam surga. Untang panding kocar kacir iblis indai butuh ya sangat dia lari ia. Semua mengutuk iblis. Kayu-kayuan mengutuk. Bebatuan mengutuk. Gunung, air semua mengutuk iblis. Terbang iblis ayah umat lari. Napa dua na umat andikan saat na lari iblis. Di saat lahir ayah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lari ma ayah umat iblis. Ben biar na ilalaya. Isalak na lari di saat mamparingati kelahiran ni Muhammad. On maiba na paong puni iblis. Kolo, isa na kaluar na ron. Ulak parjolo ko nun. Partan mo na. Hindi ko nunang ko na itanday mo. Upar na, partan. Ay tabi. Lari iblis ketika lahir Muhammad. Tondo saja ma iblis martung konisam. Magkataniahannya, CS niya sudah, bawahannya, malah kaya Sayyidana, namun waduh ko, hey jungjungan namin. On saat nasibot kamu, hancur mada sudah, patung-patung na isombah ni manusia. On saat na irobahi ama agama na dong diginjang dunia. On mada saat nasibot kamu, maangkan tegak makebenaran diginjang dunia.
nangkan nabahatan bagi kebenaran di ginjang dunia. On mada suberka bungau bersedih. Arana to kinai dengan ibadat di manusia. Tong kinai bahat ma manusia na jujur na adil di ginjang dunia. Tong kinai bahat ma alak na mabirman bayan dosa. Jadi sundia do matugas na biya sayyidana. Ahad maperintahmu kami. Hancurkan mereka. Buat mereka tidak khusyuk ketika sholat. Buat mereka ria di saat baca Quran. Buat mereka ria, sum'ah, ujub di saat melakukan ibadah. Makanya ayah umat ketika kita sembahyang di masjid itu, ayah ala sholat, yang masjid, kamu sajalah, yang bayoy mo lupa. Aso, manari kita mabaya urat di talonan ni bayoy na sembahyang isun, nabahangin na azani, puro sa nabayo. Ucok, tukon nyo di ayahmu, iyan takian nabahangi, daning bayoy. Ang terjadi manasunan na ayahmu. Idukon bayo, ucok, tok ayah mo, pulang sa bahang yan imusoy. Aso, karena tarjat suara ni bayo na azan. Ima so isuru ayah na digis-digis azan suara na di musoy. Na digis-digis suara na, ilo na dianjur kon azan. Copat-copat kita dumusoy. Lau ta'lamuna ma fil atamati was sabah, sekiranya kamu tahu kelebihan Isya dan salat subuh, la ataituhuma walau habawan, kamu akan beramai-ramai ke masjid walaupun merangkak atau nabi matugarang pasugari lari datu masjid on mayamang marcarito masada bayo jauh angko dia biang damu ustad dalainan niya umawado pak ni au bahang au komat au imam au makmum au maddoah au ju mangamin konan azan ya no jangan masjid arong naro ipentindi ya indarong naro ayin na komat ya inda ju arong naro ayin na supayang ya inda dong waktu. Ang gusto niya rami-rami doon. All di luar. Tapi ka na masuk. Apalagi supayang subuh. Ya. Or maborkat di pengajian tak ya marami ito tumuso dito. Isuro na diges-diges suara na azan. Na jolo rin, na jokro niya lak. Ang gusto na rin diges suara ni bayo na azan. Ana parduli alak pe. Iganan ng maibayin na dyan ay suara na suhiran kalak. Bisa di doon na bahagi na azang ina parani me doon medyo lo pareso sa kaisa binawan ikan dai lalu masuk ya tuh ang iban do na digas-digas suara na pelahiran dalam teu bay jadi nabinta ayah umma lahir di ginjang duniaon bidan na ng kinasya dan Maryam pangajaran mo di ita ayah umma bisa lahir daganak dungi paridi azan pun mon kanan kumat pun mon siyang bilang Allahu Akbar Allahu Akbar amang Allah Ta'ala itu amang nabudang pangkati amang naminekde jabatan naminekde wanita kecil maka na ada buru nang pun masombong tu'y dalaho ulang kita masombong tu'uma arana na mulak-mulak tuhadiran ni Allah Ta'ala bita inamo ay tabi gina naminik kay jabatani asyhadu an la ilaha illallah aku ima Allah Ta'ala aku yang saksikanlah yakinkanlah hanya Allah yang ada selain mon Allah indarong nadong terakhir la ilaha illallah indarong nadong selain Allah maksudnya iajaran madagan pun kon ngape iazan kon inda pe ikomat kon ma pur parbaya kecek mo yun rami daw mamusin na paintinay rami daw maalay na paintinay nang bayan ako lang may ulungan patut ko supaya na bayan na nga na hindi mo madulog insurog na mababa na hindi babaya bibir na apal sa bariba may isuang na mabaya wida aruti inda pinaliazan kon inda pinaikomat kon madung iban daw hinang kecek dunia padahal dagan hati umat na lahir kuginjang dunia dalam keadaan suci fitrah doi na suci doon biasan ko ni komat kon buat madua kuskon tumibirnay Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil wala ada buru Allahumma faqihha fid din wa 'allimha ta'wil sunari uma madung saha jam 1 kurang sajo paham tidak? Paham.
Tahan sampai jam 2. Betul, umak-umak na betul. Kamu saja mana roni sonson. Ang kami ayah-ayah matahan kami. Para na ako pinantahan ako. Amo saja mana roni son. Kami salah na kami nagituson ko. Iyo manulus ang ituson. Ibu bapak mustami iwan mustami at calon jenazah yang terhormat. Sumunod may tada ayah umak dalahin. Dung iapus kon madu bibir na ibacaun ma inaan sa tahun tilalatil ko daratulunoli. Kemudian ayah umak bahin makurar na degis. Sampai tukawa sampai na kabil ismillazi sammakallah Muhammad amin. Bahin pakai kurar Muhammad. Bahin pakai Ahmad. Bahin pakai Abdul. Tapi kalau Abdul ayah umak nama pangkalnya diujungi dengan nama Allah. Abdullah, Abdul Bais, Abdul Latif, Abdul Khadir. Bahat berarti Allah. Ulang bayan Abdul Dogil. Ini yang berarti Allah si Dogil. On sope jok ruannya anaknya na lahir. Iya na jok paruannya kurar na pake o. Ibanya makurarnya anaknya. Chandro Ramoyo Disuro. Ini yang warna. Ibanya busay makurarnya anaknya kurar ni binatang ang pilin. Ibanya masamay kawasamay naka bil ismillazi sammakallah amin balasan. Nanajok ko niya pilim India. O nabi. Malo mga dari anak ni parbuy-buy dengan bay. Ulang sebain parbuy-buy na julod. Modom marula-ulak ko ang bayamodom. Magodang anak niya modom mayagiot na. Ara na may luwah po. Di anak nito udah ni ucaw. Ulak mo sa marudan-udan marun ko na ron. Mudah-mudahan ro anak niya yung udah ni marunan tong bayan. Doa mo itu adalah, ucapan mo itu adalah doa. Hati-hati ang umat mengajari anak. Kamu yang paling banyak menanamkan didikan kepada seorang anak. Karena kamu yang mengandung, kamu yang melahirin. Amujo na pagodang na, amujo na umat na pasusuna. Tangis anakmu tong aborngin, ngot maho paturena. Idoit rongit anakmu, ngot ko ayah uma paturena. Iulo si hobaya, ipanay ko umat rongit. Ang ko ayahon, ungkor niya day paturena. Betul dong, Mak? Betul. Mak. Ima ayah yang kedok perlunya. Ima sunajol anong sanabayo na margora. Oh, Abis bin Akrok. Maning ya ayah Uma. Idaya Rasulullah icium-cium Nabinta Hasan Hussein. Aw ya Rasulullah 10 mabaya anakku indah na unjung uciu. Indah unjung uang usangko, indah unjung ualuk, indah unjung usayang-sayang. Isi mada idokon Rasul. Man la yarham la yurham. Isialak na sa unjung anong rasa kasihan na. Isialak na suramang tulongin na suramang nyayangi. Maka ia pun tak perlu disayangi. Sangat cabut Allah rahmat pun aja-aja muning Rasulullah. Jadi mudah dong dakdaga anak putet. Ampu-ampuamu cium kamu. Mendatang pun hari rahmat. Erupak sini ulang. Ulang abe. Erupak ini. Disayang-sayang. Dicium. Nauskusan di daganak. Najok maniru at daganak. May bigyan mo dong kalong. Anggap maawu anakmu. So anggap ko borungku. Niya. Arana indah maruntungan kalaybayan. Ma 20 tahun kung marumah tangga. Indah dong rajoki. Ulak kalay monpoken. Ewan kalay sulwa. Nabagian niuting maya. On ma termasuk kebahagiaan. Punya anak yang soleh. On ma menjadi anak na soleh dengan akon. Yajarkon ko baru-baru lahir. Tung inay umak. Pondok umurta. Anay maranangkan mandoa. On maya namulak maumakku. On maya malam Ramadan. On maya malam Jumat. Rodan maya ruh ni umak. Rodan maya ruh ni ayahku. Ibaca niya mak Yasin. Selalu sesuruh Yasin. Ibaca niya surah Al-Kahfi. Ibaca niya surah Al-Waqi'ah. Nasona. Ada bayan ang pasikulay anak ko tungos papawiya. Nasona kung ada bayan ang pasikulay anak ko to pesantren. Yang ko nasulong ayah ko masikula na. Ibut niya pinamalam Jumat. Indah parduli ya gitar ko ibut niya. May bayan niya laguna. Dalam keheningan na malam, udendamkan lagu niya. Ruh ni umat niya bayan na ruh ni ayah niya, di malago niya. Ipasa niya sa Juma ayah umat kita. Paano na pinangi?
On mamulay na pasikula da kanak taon ha. Alay man ay taarap kon sung dia nang kinayah huma renungan nabi ni da kanak tayo. Alay man ang kan parili ita, alay man ang kan mangko peni ita, alay man ang kan manyumbayang kun kita, alay mauma mambayan kita tuliang lahat. Nabahan do alak na maninggal uma sa kayo-kayo na sa tinggi-tinggi ni jabatan niya, ang bujan tuliang lahati, lambok suwang odong suwat na ilulus, suwang na sumaruyon, aso mangkuling tanong. Pacopat suwapit, pacopat suwonyak, sa unang naon homa na sumbunganin, sa unang naon homa na betengan iliginjang niya, rasoy akan kuremukkan tulang belulang mo. Maka na ketika ada orang yang meninggal di kampung ini, maradui pas doon mga banot. Betul do? Tiga mo maradui pas doon, maradui sar mga banot. Adu cepat membawa na. Biar taldus sulagnya, hindi parduli yaw. Aso, ara nagit sosak, ipiyo-piyo tanoy sa jo. Pacopat, bypass. Maka na dianjurkan tu ita ayah uma menyegerakan, mentajahiskan meit kalau ada yang meninggal indah tola unuk-unuk suyoba. Koni painti mabaya anak kay na mulak kon Jakarta. Angon Bogor. Kalau rumah anak naon mapunta hari alak ni kong mamarulakan. Indah pinay sumbayang kon. Jungro anak na ibu dia kamera ipo dakia. Do dia suada manyumbayang kon na. Ikamera ya mamparidina, ikamera ya mampainat yang lahatan. Na sudah namadon niya manyumbayang kon ayah niya. Sumbayang niya. Allahu Akbar niya. Rukuk bagay niya. Ano? Cuma ada kejadian sokonan ayah. Aso, indahun yung sikola anak naon ngay buto ya. Iba niya pakai rukuk, iba niya pakai sujud manyumbayang kon naman ito. May tabigay mo nga. Kemudian kita sikola dakta anak tahun. Ima sumanduah kita. Mudah-mudahan dak anak tahun tetap eksis. Mudah-mudahan Alay bisa mencapai cita-cita niya Alay. Alay sponsor ni acara peringatan. Alay ayah uma jadi panutan tong kinay di masyarakat tahun. Alay manangkan menyiarkan ayah uma mengembangkan ajaran Islami di Sumatera Barat. Man masuk kita doa kun uma. Jalayamu balanjona. Inna minaz zunubi zunuban la yukaffiruha as-salat wala siyam wala al-hajj wala al-umrah. Adong dosa ayah umat ning Rasulullah tidak terhapus gara-gara salat dan puasa, tidak terhapus gara-gara haji dan umrah, walakin yukaffiruha al-humumu fi talabil ma'isha. Akan tetapi dosa itu terhapus gara-gara susahnya mencari nafkah. Pinjam kejai dulu. Dia suling terpasi pola dagala. Biar menginjam-injam asal dan lalu sekolah di dalam nafkah. Anggo ikhlas kita ayah umat tengro dirajuki mun Allah Subhanahu wa taala. Ibain ko ayah umat nang kinmurang naneges. Pagurang dakan ako na halupi iya jara. So dia macara mengajarin ayah umat. Masih sekolah di madrasah. Adong di madrasah di sana jo. Adong do ayah di kampung taon madrasah di Koto Sawahon. Di Muara Simba. Madrasah itu adalah pabrik, sedangkan masjid ini adalah toko. Kalau tidak diolah di pabrik, tidak ada yang bakal dijual di toko. Aku nasumar tukang walay di pabrikan, indah dong galison di tokoon, dong galison di tokoan. Aku nasuyajaran dong nasipasikola dengan aku, indah malwalay mambayad na tuwalay, indah malwalay subayang, indah malwalay membaca Al-Quran, indah malwalay ayah puas. Jadi sudah kali kelahiran Rasulullah. Dung makoda, pabakas. Roh namanya paida. Jangan harapkan maharnya yang mahal. Biar murah ayah umat surna. Sadeges-degesnya ada guru murah do maharna. Oh ni pangidoya 100 juta. Di pangidoya 150 juta. Nang pun bola godang-godang umat surna. On mentang-mentang roh namun Jakarta ket iso sakya saja mabunyay. Ada pe umat ebutet ke manida bubaya. Ison may rasuho natubukunan saja maya karejo. Untuk kinayang ko dyan tuwa luho nga man, di kita ano. Yes, gaga. Masulap saja naman to. Pan. Ano? Kaya maniuma. Singko na rin daw nga, kang bumaw na kalasono. Nakalaspito mo mga kana sa yaw ng naibayan na ujian manapakumuman maami. Kalaspito rin. Kaya manina. Ako nasurahon ang auto makehin. Ako bisa nagwanian bumayo yun pa. Then idaya maramondo sila. Mar ilak dumasi patuna, mar reben kate, matanggung baju nape, mar miak toma. Isa paan sa kasadian kan si Patwi ala na pinjam drone.
Malaro naman niya pa inaulang araw kung namudang to. On masih contoh pun Nabi diberi keluarga pi ayah uwa. So dia nang gini, mara si buatan roa suami istri. Nabi ta so do. Ima so na jojotan icari do on Nabi ta dabo. Khadijah ijolo ni Aisyah. Aha maning Aisyah. Isa na jabat ada burumi Khadijah i. Najan dulu tuh. Inaikon tini Allah Taala dito nang danak nang laga. Ando pun dia ada maksudnya i. Arana na percimburuan Aisyah honma. Na percimburuan na marikorar Aisyah. Anong bisa na marikorar Aisyah? Ano? Hindi mo mencokot. Tarsuni disifat natural. Na marikorar si Maryam taragogo di biaso na surana. Maryam man. Mandobong. Na marikorar Aisyah. Aso na kacimburo ho Aisyah. Indah dong beda kota wadabo nasokon Khadijahi sampai jatuh miskin do maya-baya naman perjuang pun Islami. Habis do mahar dunia, habis sinadongan niya, habis epeng niya. Sampai dong habis do maepeng niya. Ya Rasulullah. Sakinona ya Rasulullah, indah dong jambatanmu tu bariba. Rela doa upamuntang badan Tuhan surong jambatanmu. Ipabulungi ay baniaan surong jambatan ni Nabi. Oh, termain kodo tu suami mo, ma. Termain kodo. Ulang isuwayahi yung anatang, sa naurak ng kinandi. Idorap alak lainnya, iya, parjolo dia mancingkang bayoy. Upana bukas perkara itu. Wajib kau patuh si suamimu, tapi apabila suamimu ibutuh ia keperluan. Bahat tu alak lain dabo, alak lain namawa, alak lain baruang. Asal pun alak lain baruang. Tukang cari makan niya do iba niya ada burunya. Manjalay para sigaret niya iba niya ada burunya. Isuruya ada buru kay mangomo sudong panabu si sigaret niya. Adong kaison na song niya ya. Bukti. Marmaray ka. Marasapa sa anak ko ni Rasulullah. Sundiya naman at gawan ni Rasulullah. Nadobe to baya anak lain bukan itingi baju. Indah nyedehin niya balanjong ku indah na jumada idehin niya para jajan ku. Pepeng indah na idehin niya pordupe balanjong ku mana. Sundia domaya Rasulullah. Buat mahar tunai sadia nai porduon. Buat maepeng nai cakar macam nai sadia kebutuhanmu. Jadi mulak kita naron mon na mga jimar si payas capu nialak laina. Aduh, apabila suamimu indah dicukupi ia balanjong. Ada bahan do anak yon dia ulang isik epeng dia dah. Ada buru di sudah ibanya tulang kudaran, ada buru ke itu komunan, ada buru itu pasaran, ada buru manyap sabtuaikan, mardahan mangkule. Rasulullah indah ilaruan yauma, ia do mandungkapi bajunia, ia do manjahit di bajunia bulan bawa pipil kotuk nai. Indah ilaruan inabintai, ko pinamar tambal-tambal bajuni Rasulullah. Angko alakson hari indah dapat betul. Angko nabinta song itu ya. Itulong iya do istri niya marmasak ibagas. Opi ayah soni ma, tolong yung maimardahan. Para mardahan umaon ibagas, tugas mo mangkulin. Para ibasuya udon, bas buwani. Onya de ben kontong paya suli. Ya bagi dengan malong soba, ya bagi ben dengan manay karambi. Anak karu deh. On ma. Lehen itu hak budu inang mangido tu suami. Wajib diho ayah mangalehen balanjo ni istri. Tanggung jawab. Jadi ho pema usahawan panduda, ulang pemambanta, usahawan senyum saja buat ayahi. Balagit kaluar pun bahas para misi ho. Tiado na pade ilala ayahon pakyan mo lima pake. Ulang pumalaga at mula kay malagi orja pesta. Ahado ko rin na o marole do. Olo marole o hindi. Kalau ngeliatin pesta kondangan, jangan terlalu cantik pakaian. Arana to pinay, apabila ridho suamimu kau buka-buka aurat keluar dari rumah, maka mawa setiap satu langkah yang kau langkahkan dibangunlah sama suamimu mahlige dalam neraka. Ulang padira ayah ada burung buka-buka aurat. Jangan biarkan ia keluar rumah tanpa pakai jilbab, tanpa menutup aurat. Indah to laut. Kewajiban guru ayahi
pimpin istri. Ima sunah bintai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ujib daun gua Muhammad kujadion menjadi rahmat. Rahmat tu alak lai, rahmat tu ada buru. Nah jodoh di zaman jahiliyah layas kalak tu ada buru. Ima sui kawini nabi ayah umat jando. Ison ulang ibu ruang ayah ko pedapot ko jando. Mana tahu na po sebelum dapat ko jando ulang ibu ruang. Ang ko binamar kakak ko disiya dia sih. Sehat tu kakak menikah laki perempuan. Kalau sehat ni. May bigyan. Ada masalah ho. Ide gunana sa ibad ko Nabi mengangkat harga diri kaum Hawa agar kita tidak teranggap remeh, anggap enteng dua dahulu. Alana najulun alayasan alak ayah umat. Jadi magolang nang tindakan akon magolang ajari bantu sekolah agama. Ajari ang umat. Bayan ko Mustafa Wiyah tu sekolah pesantren. To pinay tamat ya bangkay ta ayah umat. Bangga. Puas ilalabayan apa sekolah na. Sudah dicontohkan ayah umat, dicontohkan Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di diri ni Muhammad di ayah umat suri taulada, contoh yang baik. Jadi maradu ayah dohot umat awin na bahat-bahat sampai unaw ayah umat arana ari ke marung bakas kopi. Mabiaraw naron ayah umat sundia do bulak-bulak mako bulak-bulak sampak na dapat ni. Anggo ilmu silahen do umat kaji na barongan na darlehenaw. On si benar menyegar pun ingatan maya. Jamu dah sundia pe ayah umat kajinta. Angkon ni tatandai do ayah umat na bintay subisi taman contohna. Tando ni kecintaan ta ayah umat tu na binta. On may tabukyon on madi arina sa Panginoon. Arana on matujuan na suy taban peringatan. Bukti cinta tu Rasulullah. Bukti ni haon, bukti ni cinta. Po pinajulo na sumuni do ina muda. Bencinta na ho tu budai. Pakaian na pemargantungan di irianan dosar baya tarok-tok. Kumpulan ni bakas na di daho dosar baya tarok-tok. Aso bencinta na ho tu bayoy. Ayawon pesokoniran na jodo. Iban penaron kecek suro, iban kecek musojit, iban kecek usaho. Neng na tu anak buruan saja doruani ay. Tandonia hari Rasulullah tando cin. Man ahabba syai'an aksaru min zikrihi. Siapa yang cinta kepada sesuatu lebih banyak ia mengingat-ingat. Jadi jujur kita bahan peringatan isun. Tapi kan kita bahan isun perayaan umat. On the way. Ibain ayah-ayah asing, poso-poso remaja asing, pemudi-pemudi asing, anak sekolah asing, jando-jando asing, samar badan dua asing khusus. Kamu baik kamu jual panitia. Ada masalah. An subahat ingatan ta kenangan ta Rasulullah. Ang bisa ita ayah umat mencontoh kehidupan di baginda Rasulullah. Kita lagi soal penderitaan ni Nabi ta ayah umat. Indah unjung Nabi tahun menyimpan dendam. Dilempari sampai pecah-pecah dengan ayah umat. Wajah Nabi Mardaro di saat berdakwah di Taif. Bro Jibril. Muhammad, apakah kau ingin ku angkat gunung itu agar ku timpakan kepada umatku yang engkar ini? Allahumma hadithum fa'innahum la ya'lamun. Jangan Jibril, jangan. Kalaupun mereka tidak beriman, mungkin anaknya bisa beriman. Mereka juga tidak beriman, mungkin cucunya nanti akan beriman. Warabbon paum punya nilai turunan nilai yang akan beriman. Ibdaraya ayah umat. Kita warkon tu siap kekayaan, porteramu kekayaan, ison kunci perbendaharaan. Saya tidak butuh kekayaan. Saya lebih senang miskin. Karena orang miskin akan duluan masuk surga. Para jodoh anaknya miskin umat di surga. Para jodoh anaknya miskin di surga. Orang miskin nanti di akhirat tidak ada penyesalan. Tapi kalau orang kaya bercita-cita laukanu fukoro sugari bayana jodoh anaknya miskin kita masuk di surga kita. Arane sapaan mau sandingan di padang masar. Anak baru. Jadi 30 hektar sawitmu. Sama tamping adong ya Allah ya Tuhanku. Oke mani, dadong ito mandio. Oh bayo, 3 motormu, 3 unit kendaraanmu. Jangankan kendaraan ya Allah. Bau ka sa tamping adong ya Allah. Oke mani, dadong ito mo. Dadong ito mo. Anak na miskin tidak ada penyesalan nanti di sana. Tapi orang kaya ayah umat. Korwan ada sugari bayan ajodo miskin kami. Pun mana
Nabi tengah orang yang kakayuan. Allahumma ahini miskina. Ditawarkan pesina kayuan. Indah giot dia. Ditawarkan jabatan. Indah isya. Indah naraya isanjung-sanjung. Kadang-kadang lewat Rasulullah. Jong sawat. Juk kamu. Nggak usah kayak gitu. Nggak usah kayak gitu. Innama ana basyarun mithlukum. Saya hanya manusia biasa seperti kamu. Artinya kita wadukan ke Rasulullah mana ayahuma. Tawadu. Ima sudah lahir nabinta. Tangan dia merbuka. Wa barosa sallallahu alaihi wasallam wadi ayadaihi. Rabi ar-ra'sahu ila sama'il aliyah. Ketika lahir nabinta. Tangan dia terbuka menghadap tutoru. Matanya ayah umat tuginjang. Ahadi artinya. Setinggi apapun jabatan kita di dunia ini. Jangan lupa memandang ke bawah. Ulang anggap enteng tu anak na diturun iba. Namar pusat don ayah umat. Namar dunia. Sekali di atas, sekali di bawah. Ketika kita di atas, bersiap-siaplah untuk turun ke bawah. Tapi kamu puji-puji. Udah dengar itu? Kita mencontoh pri hidup Rasulullah. Dia tanda cinta kepada Rasulullah. Kalau ada orang yang menyakitimu, jangan berniat membantu. Kalau kau dilempar orang pakai batu, jangan lempar balik melemparnya dengan batu. Tapi lemparlah ia dengan bunga dan usahakan potnya pun terlempar. Ulang pemabiar na sodaku, ulang kita dodotan di ujung gadingan memakai pakaian-pakaian porno, memakai pakaian lahat, pakaian-pakaian you can see, pakaian seksual yang merangsang. Aso, karena ayah umat, ang gusto ko nang pamakinat, indah naman contoh. Indah naman contoh ajaran ni Muhammad kita. Kau jangan takut, tidak laku. Sekalipun seseorang telah mengecewakanmu, di luar sana masih banyak yang sedang menanti senyum manismu. Jangan anggap dirimu bukan siapa-siapa, karena bagi seseorang kau adalah segalanya. Ay bigyan mo na buruan. Jadi mana doa ya doa batar sunan majola pertemuan na lubi kurang di pandokon na bahan-bahan aw mangido maaf. Nian kita bisa mencontoh ajaran di Muhammadon. Sunnah dari oban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap tahun na ayah umat kita peringati, magodang aik sugari maruba pasir. Jojot kita bayan peringatan-peringatan, maruba ita on madi foto sawahon. So nga niyo muara simpak na kinimakwar. Anong bagian ng kinuwida? Haluran na kaum ibu na pakyan serba putih ng pahat awolus kampung ayah umak mangaji sunon. Ison de marisyo diaw na sunon. Uma-uma membacawan asmaul husna. Ulang yang bang kamu ben nama mangganjal kamu sama julo ting indah. Nabi nama ujamu umaon ison de marisyo. Bang kau terharu aw nang uma pa dinan. Apalagi uligi nang kita. Ibu na manguban kunay. Ire sa iya udah baya asmaul husnawan. Sompat bayawi nang kini manetik aik ni matanya bayani rang. Ijiwa dia bayani bacanya ini rang. Kalau inang tidak. Ima sudah pun bangga. Syukur maita mudah-mudahan donok maita di hutan tahun tu rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Tarasunan majul ayah umat pangajianta bagi urang nabahat au mangido maaf andaikan pi adong ayah umat nasaladokon sungun ijo umat nama pundok tu nama ginjang tu sangapi nama disitu tu mudang harapanku anso pintu kemaafan terbuka seluas-luasnya. On kita tutup acara pertemuan tahun. Dohot memanjatkan doa kehadiran Allah Subhanahu wa taala ala hazihin niyah wa likulli niyatin sholihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana dzulman katsiran kabira fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min 'indika fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. ولا تعذبنا فأنت علينا قادر يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا وعف عنا وعلى طاعتك شكرك أعنا
وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جميعا توفنا وأنت راض عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم طهر قلوبنا يا الله من الرياء والعجب والحسد والكبر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زاهدنا في الدنيا وربنا في الآخرة وبشرنا بعيوب نفسنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا ظاهرا وباطنا قولا وفعلا وطاعة وعبادة وعملا صالحا وعدا. اللهم اجعلنا من خيار أمة محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا من أهل شفاعته برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وملاذنا ومولانا محمد. تقبل الله منكم. نشر من الله ومدح قريب وبشر المؤمنين. اهدنا الصراط المستقيم كصراط العلماء والشهداء والصالحين. بالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.